Akpe Memleɖa bubu ka tu mí míegado dzaa kple wòe zɔ na míaƒe nukpɔlawo va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Ŋkɔe nye Kɔmla Gbɔtsu abe leke ko minyae ene. Wɔna ƒe ŋkɔe nye Gblɔe Na Vo ƒe wɔnawo. Ale be egbe hã meka ɖe edzi be le kɔsiɖa ma enyawo do mo ɖa fũu tso Ghana ƒe dzogoe eneawo katã dzi. Vevitɔ yi ke ka le agbasa nye yi ke dzɔ tsɔ ke va yi le míaƒe amugãnuɔ tome ale be akple bubu geɖewoa Míalé ŋku ɖe eŋu akpɔe ɖa be nu kawoe míate ŋu awɔ abe dukɔwo, nu ka afɔɖeɖe kawo míaɖe ale be dzoteƒe afa be avu ate ŋu amlɔ enye míaƒe taɖodzinu gbagbiagbã le egbe me. Mazã mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ akɔ anyiba ne míade fiawo kple míaƒe dumegãwo be wodze agbagba ɖe sia ɖe enɔ mía gbɔ le wɔna vevi sia dzi yi ke nye Gblɔe Na Vo ƒe wɔnawo. Gbã ma aɖe zɔ age ɖe tɔgbuigã dɔglo anuma adelia, ame yi ke nye Paramount Chief eye wòganye President ne Avenor Traditional Council. Mi nyi ba ne tɔgbui tɔxɛ ɖe ɖe ƒe ɣeyiɣiwo ta be ɣesia ya eye dze agbe ɖe sia ɖe kplɔ mi ɖo le míaƒe nyadzodzrowo me. Nenema ke aʋadada aklime aɖifu atɔ̃lia mienyi ba ne tɔgbui tɔxɛ ɖe. Tɔgbui amegãvie so atɔ̃lia kple ame tsitsiwo katã mienyi ba ne mi. Tɔgbui sakpaku asiekelia, efi yi ke wòli le egbe mea, míedo ayiko, ayiko, ayiko na wo. Nenema ke mama Yashidi etɔ̃lia, mama, ele ke míse ŋkɔ be didi, gake míenya be ekpɔ mí, ekplɔ míaƒe wɔna vevi sia ɖo, míenyi ba na wò tɔxɛ ɖe le egbe me. Dumegã JK Hɔgli kple Hɔgli Transport Company Limited wo de megbe ne míawo le ke gbedze. Woawoe wɔe be wɔna vevi sia wòɖo mia gbɔ. Nenye be èdi be ne yeado alɔ Wɔna vevi sia mɔnukpɔkpɔ li be àte ŋu aƒo ka ne mí le 0555716212, 0555716212 ke àte ŋu atsaka kpli mí nenye be asigba le asiwò, store le asiwò, restaurant, nuɖuƒe, teƒe ɖe sia ɖe ke èbu be enye nane yi ke míate ŋu awɔ boblododo ne yea, te ɖe mía ŋu le Avenɔ TV ƒe kpɔɖeŋuxɔ me míate ŋu awɔ eya kple bubu geɖewo na wò. Mía aɖe zɔ kpata age ɖe edzi abe leke ko nyigba kple sia míenye na ne ele emɔ gbɔ kple mía, míaƒe NPP, NDC kple míaƒe social commentatorwo katã le tokpɔ me kple mí. Le nye ƒe ɖusi kpa dzia, Aƒetɔ Foster Akpene Tewia enye member of the communication team na Greater Accra Region. Ele mía dome. Enye mía vi tso Afadjato South. Eya ta mía tɔ Afadjatotɔwo, ne mi le mia vi kpɔa, ele kpɔlixɔ me kpli mí ŋdi ya mi da kpe ɖe eƒe ɣeyiɣiwo ta. Nenema ke le nye ƒe mia kpa dzi, ɖaa Aƒetɔ Wonder Ŋditsi, eya hã ka le tokpɔme kpli mí, enye social commentator, ale be ŋtsɔ ma hã kpɔ gome le Avenɔ TV ƒe nyamedzodzro me, ale be mí da kpe nɛ egbe ya ka le mía dome. Mía fo Kafui Agbleze, ame yi ke nye Communications Director na NDC le Amuganuɔ tome, eya hã le mía dome. Efonye Kafui, efonye miawoe zɔ. Yo, akpe, meka ɖe edzi be ame sia ame le klalo be ketekea woaho lilililili alo míadze mɔ atu ɖe míaƒe enya yiwo ke do mo ɖa. Gbã, ne míalé ŋku ɖe nyadzɔdzɔ yiwo ke mídi be míalili asi ŋu le egbe mea, gbãtɔawo be Nurses demands will be resolved soon, Doctor Okoboy, Deputy Health Minister. Ŋtsɔ ma míse be Míatɔ nɛsiviwo kple ɖɔktawo, midwifewo, wobe ele be ne wowɔ asitɔtrɔ yewoƒe kɔbanyawo ŋu eya ta woda woƒe dɔwɔnuwo ɖi be yewomawɔ dɔ. Ale nenye be èkpɔ Korle-Bu Teaching Hospital kple míaƒe kɔ gã vovovowo katã le nutoa me dzia, ade dzesii be nɔvi geɖewo, nɛsiswo kple ɖɔktaswo be yewomawɔ dɔ o. Eya ta ame yiwo ke wòzu be womaku hã, ame ɖewo sɔ vie ko ne woku. Ame yiwo ke be dɔléle medze be ne esẽ ɖe edzi hã, esẽ ɖe edzi gɔme nye be míaƒe nursewo kple midwifewoa wobe be yewoma awɔ dɔ kple susu be dziɖuɖua yewoƒe ganya yiwo ke nye nuklinuwo. Yewo ŋutɔwo gblɔe be ele be woawɔ asitɔtrɔ le wo ne yewo. Gakea Ɖɔkta Okoboy yi ke nye Deputy Health Minister ele gbɔgblɔ be madidi oa, woawɔ asitɔtrɔ le woƒe Kokoƒoƒo ma ke ƒo wolea, ne dziɖuɖua woawɔ asitɔtrɔ le ŋu, mía alé ŋku ɖe ŋu. Bubu yi ke mía ka lé ŋku ɖe nye Voter Register and Exhibition Challenges. Ŋtsɔ ma míese be ame geɖewo ƒe ŋkɔ ebu le voter register me. Eme ke ko míyi va ŋlɔ ŋkɔa, EC na be tso ƒe dzinu asieke ƒe ŋkeke wuiatɔ̃ gbe wuienyie va ɖo blaeve adea, míayi ava lé ŋku ɖe kɔdagbalẽawo me akpɔe ɖa be míaƒe ŋkɔwo. Ele agbalẽa mea? Gake dzɔgbevɔ̃etɔa, ame akpa gãtɔwo gblɔe be yewoƒe ŋkɔwoa mele agbalẽa me o. Ale be enumake kpata Isika do go na be woagagbɔ aʋu ŋkɔŋlɔgbalẽa da ɖi tso ƒe dzinu ewo ƒe ŋkeke gbãtɔ nye October 1st. Woagaʋu ŋkɔŋlɔgbalẽa, míagava ŋlɔ ŋkɔ ke míalé ŋku ɖe inconveniences alo nu yiwo ke nye kplamatse kple kuxe yiwo ke nɔnɔme yawo doa ɖa mía alé ŋku ɖe ŋu le egbe ƒe wɔna dzi. Le go bubu mea, míese be government must dialogue with a secessionist group to resolve impasse. Ale be nenye be lé ŋku ɖe dze míaƒe former Colonel ɖeka Festus Boadzi enye security analyst a eɖe nya gblɔ ŋtsɔma le gbɔgblɔ be edze be dziɖuɖu ne wòalé ŋku ɖe mía tɔ yiwo ke be yewo be ne woxɔ independent enye Western Togoland tɔwoa etsɔ wa mi se be wova do agbo ɖe míaƒe emɔ gã geɖewo dzi so Gãkɔƒe, Dzoapɔn kple teƒe yiwo ke ate ŋu akpɔ age ɖe Volta nutoa mea, wova do agbo ɖe edzi. Amewo do dzo ɖe nu ziwo geɖewo me ale be nu geɖewo gblẽ. Eya kple nu geɖewoa, míamia asi míaƒe Deputy Volta Regional Minister eyi ke nye Honourable Avulete. Nenye be nyadzodzro le dzi ya, mía amia asi atsaka kpli axɔ eƒe susuwo tso nɔnɔmeawo ŋu. Lãmugãnuawo tome ɖe ɖoɖo kae li nenye be mía tɔ ya le kuku ƒoa? Gakea míaƒe ame yiwo ke nye security alo dedienɔnɔ dzikpɔlawo ƒe ame ɖe ƒe nu ƒe ƒoƒoe nye be edze be dziɖuɖua ne wòa amia asi míaƒe Western Togoland tɔ yawo ƒe nunɔlawo kple susu be woate ŋu alé nya akpɔ ɖe nu ka kura nye kuxi, nu ka tututu nye woƒe kuxiwoa, ele be woalé ŋku ɖe eŋu ale be tomefafa wòanɔ dukɔ me. Ke mlɔeba New Pension Act 766 must cover all public workers, TUC, woƒe agbalẽdzigã yi ke nye aƒetɔ Joshua Ansah enɔ gbɔgblɔ be ele be míaƒe ne xexɔ wɔ dɔ exɔ dzudzɔ ayi aƒe ma, ega yiwo ke anɔ xɔxɔ la, Ele be ne wowɔe, ne wodze agbagba ne wokpɔ gbɔ be e ame sia ame ke nye dziɖuɖudɔwɔla ko la, ekpɔ gome le nɔnɔme ya me. Eɖewoɣi lia, míesee be e tier two kple tier one kple tɔwo eva he tukaɖa geɖe kɔ vɛ. Ale be wole gbɔgblɔ be edze be ne woawɔe ko la, ne wowɔe nyuie. Ale be at 7:60 si ke xe wokɔ vɛ fifia, ele be ne wodze agbagba ɖe sia ɖe be wòate ŋu awɔ dɔ na ame sia ame yi ke nye dziɖuɖudɔwɔla ko la wòanye gomekpɔla le eme. Alo eya kple bubu geɖewo nye nya yiwo ke mía alili asi ŋu le egbe me. Eya ta mabia tso asiwò be akplɔ mí ɖo le míaƒe nyadzodzro me. Gbã, matutui ɖo ɖe mía fo Foster Akpene Tewi, ame yi ke nye communication team member ne NPP a, ele mía dome. Efonye Foster, woe zɔ. Eleke nye kɔsra me? Mekpɔ ɖa le Adjoa TV kple tɔwo ʋi ale be meka adzɔe dɔ nyui ko wɔm mi la kɔ tutu Ghana ɖe ŋgɔ. Eleke wòkɔ le gbɔ le kɔsra me? Nu ka nye nuklinuwo o? Oh, agblɔ be kɔsra me eyi nyuie. Mi dze kɔsra gɔme dɔ dɔwɔnawo mi mi wɔ dɔ ɖeka vo kaka va ɖo ŋkeke yiwo mía yi ɖe TV station tsɛ la mi de va wɔ eyiwo mía wɔ le TV station abe leke mi wɔnɛ le fi kɔa. Yeah. Mi de va wɔ yɔ hã. Kpui ɖe ko ma mazã mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na edukplɔla President Nana Akufo-Addo kple eƒe ekpeɖeŋutɔ Doctor Mahmoud Bawumia. Medo gbe na Doctor Archibald Letsa kple eƒe deputy Honourable Johnson Abulete. Medo gbe hã na Honourable Peter John Peter Amewo xoxoe candidate for xoxoe 2020 member of parliament for xoxoe, I mean candidate For sure la, next year by this time, bete la nye parliamentarian. Ele xɔ gbe. Ele xɔ gbe. Ele xɔ gbe. Ale be medo gbe hã na míaƒe DC etɔ nam Kplolu. Akpe. Kple míaƒe memberwo katã le constituency. Yo, akpe. Míatu ɖe edzi enumake age ɖe nyadzɔdzɔwo dzi. Gbã, mídze míalé ŋku ɖe míaƒe kɔdagbalẽa kple eyi ke woʋui be ne woakpɔ Ne míva lé ŋku ɖe míaƒe ŋkɔwo be ɖi ele teƒea, míese be kuxi geɖe va. Ɖɔkta Zanetor Rawlings yi ke nye MP na Klottey Korlea, enɔ gbɔgblɔ be ame abe 2000 kple edzivɔwo ƒe ŋkɔ mele agbalẽa, kɔdagbalẽa me o. Eye ne eɖo teƒe bubuwo hã, minority leader yi ke nye Aƒe bubutɔ Haruna Iddrisu kple etɔwo hã, eya hã gblɔ be Tamale Central la, Eya hã ede dzesii be nɔnɔme mawo ke yi dzi. Míaƒe Akatsi South le fiya hã wode dzesi nɔnɔme mawo ale be nɔnɔme ya nye nu yiwo ke taflatse eva zu heva heyi wɔna. Ame geɖe le koko ƒo be ele be EC woagbɔ ada ɖe ŋkekea dzi. Ena ŋkeke woame eve gake ya former president John Dramani Mahama be ŋkeke eve ma xo na nye extension a menye nɔnɔme ɖe yi ke ate ŋu ade mía dzi o. Ale be ka wɔe be woagbugbɔ aŋlɔ ŋkɔ tso first October ŋkɔŋɔŋlɔ ma aka yi dzi ne ame yiwo ke ezɔ ƒo xɔ ƒe wuienyi kple ame yiwo mete ŋu kpɔ gome ŋlɔ ŋkɔ oa, wo katã woava ŋlɔ ŋkɔ. Ele kɔkɔ le mia gbɔ ye. Oh, um, eh, metsɔ mɔnukpɔkpɔ yi kɔ le eh, eh, gbe do na EC chairperson. Eh, ɣeɖewoɣi lia, magblɔ be president egblɔ eƒo nu ɖe le ɣeyi eh, ɣeyi me he COVID-19 dɔlélea he he do. Egblɔ be we are not in normal times. Menye ɣeyiɣi nyuiwo me mi le le dɔléle ƒe evava nu. Eva ɖo ɣeyiɣi ɖe nye kple evelia nye mi bubɔna mi nɔ edze ɖo tso akɔdada yi hele míaƒe ŋgɔ ŋu. Ɣe ma ɣi mewɔ registration haɖe o. Ta mi nɔ sususu be ne menya o la, ɖomayi election kura la, ɖomayi meto ŋgɔ ɖe edzi dze gbe o because mi susui be dɔlélea ƒe nɔnɔme eleke wòle, ele amewo ava anɔ line me, fli me kple toewo be yewo le registration wɔ. Gake magblɔe be le dukplɔla kple electoral commission megãwo la, wodze agbagba blibo tsɔ ɣeyiɣi kpɔ nɔnɔme yiwo he dɔléleɛ kɔ vɛ ŋu kple leke míate ŋu awɔ registration he dɔléleɛ ma aɖe fu. Le country ɖewo me le Africa fifi la he míle nu ƒo la, yawo wo postpone woƒe election ɖe dɔléle yi ƒe nya ta. Gake míawo mía tɔ la wome me postpone o. NDC tɔwo le konyi fa le nu geɖe ŋu tso election ŋu gake le nyateƒe ɖe sia ɖe me la, yawo wonɔ anyi le nuka ƒe enyi ƒete wo kplɔ du yi le. Nenye be yawo ƒe ɣeyiɣi me dɔléle yi va la, nye meka ɖe edzi kura tso be election wote ŋu woate ŋu a run o. Egɔme be nu yi ta mele gblɔ nye be yi Xe wòɖo dzi be ne míwɔ National ID Card a, wodze egɔme ƒe ɖekaɖeka woame enyi. ID card yi wo produce mede 1 million o. Míame gbɔsɔsɔ abe ame miliɔn 50. Gake nuka Electoral Commission ezã abe ɣleti ɖeka kɔ wɔ voter registration exercise. Kaka mí register ame agbɔsɔsɔ abe miliɔn 70 le ɣleti ɖeka me. Data alo nuka amegbetɔ, amexexlẽ ɖeke alo nuxexlẽ ɖeke meli nenye be gbɔsɔsɔ la he sɔgbɔ he vodada vi ɖeka eve alo kpɔtsotso ɖeka eve he mava ŋu o. Ta nui mi ta nenye be he míaƒe nuka ese yi he míkɔ wɔna míaƒe ametiatia alo election laws wo la, wokpɔe dzesi be godoo nenye be wole nuka amexexlẽ alo wole registration gbogbo ya ƒomevi wɔ la, kpɔtsotso ɖeka eve ɖewo anɔ eya ta wowɔe de me be nenye be míwɔ registration evɔ la, ɣeyiɣi ne nɔ anyi ne míato agbalẽwo me akpɔ ɖa be ne akɔdada vodada yiwo le agbalẽwo me la, míaɖɔ wo ɖo hafi election aɖo. Gake magblɔ be enu yi le dzi yi fifi la, he wole kpɔtsotso kpɔ le registration nu ya ŋu, nuka register ŋu la, enye ma susui be nenye be ewɔ dodokpɔ hekpɔ nuka 99% alo 99.9% la, menye dodokpɔ wònye woagblɔ be e fail alo edzɔ o ɖe. 99.9% is still A+. Ta ele be boŋ he wòle be ne mi akafu EC be le ɣeyiɣi challenging times yiwo alo ɣeyiɣi sesẽ yiwo me woto dze agbagba wɔ dɔ ya. Ke boŋ ne wo mɔnukpɔkpɔ yiwo gana be ame yiwo ƒe ŋkɔwo mele agbalẽa me o be kple susu be ɖewomayi ɖe kpɔtsotso ɖeka alo mistake ɖeka alo eve ta ne woagbugbɔ trɔ ayi woa agbugbɔ kɔ woƒe ŋkɔ de me kple ame yiwo he dɔléleɛ ta hotu kpɔ ɖe Ghana nu wometo ŋu to anyigba loo alo to yame heva ɖo Ghana hafi nuka registration edze gɔme o be yewoawo tsɛ woakpɔ mɔnu ate ŋu ava a register la. Meka ɖe edzi be menye nu wònye míakɔ nɔ ɣli do anɔ wɔwɔ abe ɖe register bliboa ƒete la ɖe gblẽ o. Egɔme be register ɖeke menɔ anyi kpɔ tso 1992 he mídze dukplɔse 1992 constitution ezã va na gbe ɖe. Womewɔ register ɖeke kpɔ ko 100% ko wònɔ correct zi ɖeka kpɔ o. Ke akpa evelia hã medzi be makɔ kpe nyae le nye be le nuka ese yi alo court ƒe decision, Supreme Court ƒe decision yi he wowɔ be agbalẽ vevi yiwo ke míazã hafi akɔ a register abe Ghana alo Ghana vidzidziwo la, woxlẽ agbalẽ ɖewo, ID ɖeka eve ɖewo be yawoe nye agbalẽ kewo hehiã. Gake emegbe eva dze be ɖewomayi nenye be wobe no restrict ɖe agbalẽ vevi miawo ɖeɖe dzi la, ame geɖewo mate ŋu akpɔ emɔnukpɔkpɔ ate ŋu a register o. Ta wowɔe be nenye be ate ŋu ada megbe na ame nenye be agbalẽ la le wo sia abe Ghana passport kple. Nuka bubuawo ne agbalẽ ne ye le asiwòa, ate ŋu ada megbe na ame abe ame enyi alo now Amewo, amewo. Amewo, yeah. Gake nu yi va yi dzi le nuka registration wɔƒe geɖewo la, ame ɖewo va zu contractor koŋ le teƒe geɖe. Nye medze mayɔ teƒe ɖeke ŋkɔ fifi la o. Akɔ ƒe card a register na ame ada megbe na ame 20, ame 30. Gbe sia gbe ne eƒe no nya fɔ ko eva tɔ te ɖe kɔna me. Ne ame ɖe va ko. Ta ne ame miwo ƒomeviwo ne yebe party bubu tɔwo ho to challenge ame miwo ƒe conduct wo hawo la, ata nɔ eme be ye hawoe nye nu keke na be ŋkɔ aɖewo si ke ɖewo ma amewo le qualification enu wome qualify o ta wome to kpɔ ID card ɖeke to register alo ame yi da megbe na wo la, ɖewo ma yi la ewɔe wu le keke esi eɖe mɔ na. Ta nu miwo pete ɖe ate ŋu affect nuka kpɔtsotso ɖeka eve yiwo kpɔ le agbalẽa ŋu mi le. Eye magagblɔe susuetɔ be ɖe enu yi ekɔdada la ɖe NDC ŋutɔ wokpɔe dzesi be yewole gege, yewole losing. Eya ta aleke woa prepare ame sia ame ƒe mind be ne wodzɔ ne yewoa be yewomelɔ̃ o, yewomelɔ̃ o ɖe eye ko gɔme wodze be woakpɔ kpɔtsotso la registration gbalẽ la ŋu. Egɔme be policy yiwo hea nuka former President Mahama he tsɔ da ɖe anyi fifia be eye yi kɔ le dua kplɔ gbe, yeatu mɔtri le Zongo kple tɔwoe, yeawɔ woanɔ accident ŋuwo kɔ dɔ va dukɔ me. Xe míawo ŋutɔ mídze eŋuwo wɔ le country le fi. Ezongowo le Zongoviwo ɖo ɖe abrotsi be ne woyi ne wova zu ɖɔktawo, ne wova va zu dɔdala na enuka Muslimwo, egɔme be woyɔ woƒe enuka religion alo woƒe subɔsubɔ ta la, wohiã special attention ɖe wo. Si ke yɔ wo be lɔ̃ be ŋutsu ne attend na nyɔnu abe ɖɔkta ŋutsu ne kpɔ dɔnɔ nyɔnu gbɔ alo dɔnɔ nyɔnu ne yi ɖe ɖɔkta ŋutsu gbɔ. Nu miwo ta ya Zongowo la, wona special nu yiwo woyi ayi Cuba ava zu ɖɔktawoe. Wole special nu yiwo wɔ na wo, stadium kple tɔwo tu na wo. Wona free education ya. Zongoviwo le school de. Ya wɔ ya tɔ policy ye wɔ na wo nye be ne ya tu mɔtri na wo Zongotɔwo kura se alo Muslim wo me nya la, womedea ame mɔtri o. Ta ese yiwo hi project President Mahama le ɖe, esia wo mate ŋu ana wòaɖu dzi o. Eya ta Ghanatɔ ɖe sia ɖe le kpɔ dzesi be ɖe ŋgɔgbe nyui ɖeke meli nenye be yewokɔ na Mahama o. Fifia ye wòadze sususu be yea lose ta la, ele wòa prepare ame sia ame ƒe mind ne wòdzɔ ava do ɣli ne ame amewo ne wodze yeyome ho be ɖe ne woava create confusion. Ta nui mi ɖe mía mía míadoa pete ne wokpɔe nyuie ɖe ne wòdzɔ ɖe Supreme Court ye he míawo mí lose he mí be mese me o ɖe 2012 Supreme Court ye mí yi. Emi yi ɖe Supreme Court yɔ yɔ make decision yɔ wɔ change yiwo he wòhiã be ne wowɔ le agbalẽ ŋu nuka electoral register ŋu ɖe yɔ wɔe hafi 2016 ɖe ya mi ɖu dzi. Ta ne ye be he wò susui be yi kpɔe be yi ma ɖu dzi o ɖe mi gbɔ dzi ɖa metsi haɖe o. Ne wò ɖo dzi ne wò ne mi ɖu dzi vɔ ɖe agate ŋu a try another time ta Ekpui ɖe ko gbe nye dza. Ya, gake aƒetɔ Tewia, nenye be èlé ŋku ɖe kɔdada alo agbalẽvi yi ke ƒe nya gblɔm míle fifi la henye exhibition exercise a, akpɔ be menye NDC ɖeɖe alo NPP alo CPP ƒe nya wònye o. Gake ewɔ ewɔ abe NPP ƒe akpa dzia, ele ke amewo ado agblɔ be o yewoƒe ŋkɔ mele agbalẽa me o. Meta yɔyɔ ma meta le NPP kple dunyaʋliha bubuwo ƒe akpa dzi tso abe NDC ene o. Ɖe wòfia be ne wode dzesi ame yiwo ke yie ŋkɔŋlɔƒe be ame ya nye NPP tɔ loo alo nye NDC tɔa? Ok, eh, ekpɔ be Electoral Commission he mi mía te mi gblɔ be Electoral Commission la. Electoral Commission ŋutɔ he nye eh, body la, woƒe etanɔƒe le Accra. Ale be every region ɖe sia ɖe kple district ɖe sia ɖe tse la, woƒe office li. Gake ne kɔdawui ɖo le ɖe, míawo ŋutɔ yiwo ke le community wo ke Eyawo koe apply na. Ame ɖe nye teacher, ame ɖe nye assemblyman, ame ɖe nye catechist, ame ɖe nye hamedada. Yawo pete apply ye yi si yɔ o recruit wo yɔ kɔ wɔ dɔ. Ta eɖewo yi li la, eh, computer kple tɔye yo zazã ɖe. Ame ɖe li yi, ɖo ma yi menyo le computer me tututu o gake ah, wo le ame dzi nɔ mekpɔ ame ɖeke o ne wokɔe kɔ da ɖe fimi la, ate ŋu azã computer la, vodadawo ava. Ta enuawo la menye ɖo ma yi, eh, specific area ɖe ke li. Ta ne fia be ame amewo menya kɔmputa ma ƒe wokɔ isi recruit wo be ne wowɔ dɔa. Menye nene nye nya yi gblɔ mele o ke boŋ ɖeko mele gblɔ be ɖe menye be isi mate ŋu aɖo be yi area ɖe yɛ ɖe yeawɔe be ame ɖewo ɖe yeaɖe yewoƒe ŋkɔ ɖa alo yewo megate ŋu akpɔ nuka mɔkpɔkpɔ be ɖe woava da akɔ o. Isi mate ŋu aɖo esi go gake mele gblɔ be ɖe nenye be vodada ɖeka be yewo va ɖe Ame sia ame nya be nenye be ele ame ɖekaɖeka wui bla miliɔn woame 70 register ɖe, godoo kpɔtsotso ɖe ava. Ta kpɔtsotso miwo ɖe, eya ta yɔna be ne wogagbugbɔ ʋu agbalẽ na ame sia ame ne check eƒe ŋkɔ. Ta nenye be ekpɔ kpɔtsotso ɖe ɖe. Menye nu wònye míayi mɔ dzi adze ɣli do o, ke boŋ ɣeyiɣi míakɔ nɔ mɔ dzi ɖe, yi ɖe EC tɔlawo gbɔ ko ne nàva a eleke procedure nàto míagbugbɔ kɔ ŋkɔwò kɔ de eme. Ne enya nye Ghanatɔ ye ko ɖe, Ghana dukplɔsee lɔ̃ be na a register a vote, ame ɖeke mate ŋu aɖe ɖe wò ɖa le enu o. Yo, akpe míafo Foster Kpene Tawia be ewɔ ɖeka kple mí wò hã ɖe woƒe susu ɖe dutoƒo ma atutui ɖo ɖe fonye Kafui Agbleze gbɔ. Ya, Aƒetɔ Kafui, meka ɖe edzi be voter register kple exhibition ƒe nya ya ŋtsɔ ma le memle ɖe agba etɔ ati tso Akatsi South ƒe teƒe aɖewo yiwo ke nɔnɔmea dze ƒã be ame atɔ̃ ƒe ŋkɔ koe nɔ agbalẽ me. Ale be le kɔsiɖa ma dzoɖagbea míetsaka kple Nuke Akatsi South ƒe Electoral Commissioner yi ke le districtia mí ƒo nu kpli be ale be eɖee gblɔ na mí be nɔnɔme mawo he do mo ɖa yiwo le agba isi wɔ ɖoɖo be nenye be ŋkɔwò mele agbalẽa me oa ayi va office ale be woagbugbɔ akɔ ŋkɔwò kɔ de agbalẽa me. Enye ɖoɖo ɖewo yiwo ke do mo ɖa ale be nenye ame ɖe yi ke mekpɔ nu ma o la edze be ne wòaɖe zɔ ayi. Gakea Problem alo kuxi yi ke va menye center ɖeka koe woagblɔ be ɖewoahĩ computer error nye o. Ne eɖo teƒe geɖewoa, nɔnɔme ya edze ƒã be ame geɖewo yiwo ke ƒe ŋkɔ dze nɔna agbalẽa mele agbalẽa me o. Ɖe míabui be ɖewoɣia ame yiwo ke wo recruit alo dɔwɔla yiwo ke wotsɔ be ne EC tsɔ be ne kɔ wɔ dɔ ne yewoa, woawoe va do ta kuku EC ƒe dɔwɔƒea? Aleke wòkɔ le mia gbɔ abe NDC dunyaʋlihawo ene? Yo, eh, efunye gbɔtsi. Matso mɔnukpɔkpɔ ya ma ado gbe ŋdi ne Ghana dukɔ katã kple meyiwo katã míaƒe ŋkɔ se le Avenɔ TV. Abe mie dɔ wɔm aleke gbegbe dze. Eh, míeƒo tsi abɔta na mi. Le amugã ŋutɔ mea, amewo mia kafum be miawoe le dɔ dzi lo kple egesia. Eh, efunye gbɔtso. Ŋtsua ye míenɔ enyea dzakam. Megblɔe be nanewo do mo ɖa si ke me edze o. Efonye tewia, egblɔ be ɖe nyanya proof alo dzixɔse kee le nyanya si nye be nuya mele eme o hã. Meda akpe be míawo ŋutɔwo, Avenɔ TV, ye míedo ka kple Akatsi District tɔwo ƒe me yi ke wokpɔ akɔdanyawo gbɔ, woƒoe de be kuxi mo edo mo ɖa. Gake taflatse, hafi mayi ɖe enya ŋutɔŋutɔ me, mayi ɖe egbe ka ge enya ŋua, magblɔ be, akɔ ɖe sia ɖe hafi woaxɔ kɔ ma de eme ɖi. Edze be ɖoɖo kple se si ke le akɔdada ŋu alo nuyi wonana ge gbɔ hafi woada akɔ, edze be ɖoɖo kple sea woazɔ ɖe edzi ye wòanye nu yi ke ame sia ame axɔe de eme. Nenye be míaƒe register ya ke míewɔ be ye míekɔ gakɔ da akɔe, ne ame aɖe gblɔ be register ma medze ya ya ye ŋu o alo register ya ke wo ewɔ la, Electoral Commission ŋutɔŋutɔ hã gbɔgblɔm be kuxi eku ɖe register ma ŋua, ke fia be yiƒe akɔdame emetsoŋua Mesiame alo Ghanavi geɖe mexɔ ge ade eme o. Kuxi yi ke le nu ma ŋue nye be, nenye be míezã register si ke amewo mexɔ de eme o ekɔkɔ da akɔe Afrika-nyigba dzi katãkatã, even le ɣetoɖoƒe le Afrika-nyigba dzia, nenye be míaƒe dukplɔla alo me yi ke woda asi ɖe edzi be nye dukplɔla yewo koe ye wòyi ɖe dukplɔlawo ƒe tanɔƒe alo ƒe ƒuƒoƒea, wotɔwo mo dzidzɔ kpɔ ge ɖe eŋu alo woaxɔe de eme be enye yewoƒe hati o. Elabe wotsɔ ge be akɔ ya ke woda menye ame sia ame ƒe didzie wònye be ya nenye dukplɔla o. Nenema ke nenye be wòyi ɖe xexea me godoo ƒe eƒuƒoƒe la, ye hã dukplɔla yiwo ke le afi ma dzia, moxe ga de eme be enye Ghana ƒe edukplɔla o. Yevu gblɔna be, You are an illegitimate leader. Efia be kuxi aɖe eku ɖe ŋuwò. Menye ame sia amee kee exɔ wò de eme o. Hame hã te ŋu aɖe fu na mí si ke be alee amewo nawɔ business alo asitsatsa ako ŋgɔyidɔwo vɛ dukɔ mea, amewo melɔ̃ ge faa be yewoawɔe kple dukɔ o. Ta la, register ƒe asidada ɖe edzi ame sia ame naxɔe de emea, ele vevie aleke gbegbe dze. Enye nu yi ke ele vevie. Ta taflatse, ame aɖeke meganɔ fia ɖeka nɔ gbɔgblɔm be nu ya ke dzɔdzɔmaa, is 99% accurate. 99% accurate. Leke nèdo go kple nene ƒe 99 e, afonye te wia? Nanewo li ɖe, míganɔ gblɔm ko. Nu ye ke dzɔdzɔm fia, Imani ŋutɔŋutɔ hã gbɔgblɔm be, Atiglinyiŋtɔwo la ɖe, fifia ŋukpe ya ke dodom tso Isitɔwo gbɔ ɖe, miɖe asi Isitɔwo ŋu. Ŋukpe ya ke dodom tso wo gbɔ, miɖe asi wo ŋu. Ŋke na ame yi ɖe ŋkɔ ŋlɔƒe. Nyanyɛ ma mele ʋu te, mevɛ ŋlɔ ŋkɔ. Ye meŋlɔ ŋkɔ le ʋu tea, mevɛ tsa, nye ŋkɔ mele eme o. Wobe mayi ɖe district office. Kɔbea gblẽ ge ma la, aɖo ʋu tso ʋu te alo avadri hafi ayi ɖe district office mege fe va hege. Nyanye ma le blemazado alo agɔbleɖokui. Si ke be hafi maɖo ʋu ato agɔbleɖokui ava do ɖe blemazado, ava do ɖe aɖutɔ junction hafi aɖo dabala alo ketaʋu ayi ɖe aŋlɔga si ke nye 25 Ghana cedis. Yiyi ɖe ɖe dza, yiyi kple gbɔgbɔ enye 50 Ghana. Ye me fɔ ŋdi ɖe edɔ ke wowɔ da ɖe xɔme na ame ma ye wo 50 Ghana cedi ɖe ge be ye yeƒe ŋkɔ mele register me o ta ye yina ɖe kada replace ge. Me ke fe mo xe ge ni. Eŋua ŋutɔ ɖe kɔba iko míebu ɖe ya o. $130 million ye dziɖuɖua ekɔ ne isi be ɖe kɔ kɔ wò dɔ ya. Mía katã míegblɔ do ŋgɔe be ɖe ŋkɔ ya la, register xoxo ya ke li ɖe, enyo. Register nyo. Ke nu yi ko wɔwɔ koe nye be limited registration. Gake wo ne míenya be machine sia ke zãm yewo le, mɔ ya ke zãm yewo la, edze be yewoaƒle mɔ bubu, yewoawɔ nu sia nu yeye. Nu yi ke Electoral Commission xoxoa ewɔ wɔwɔe la, medze wo nu o. Va se ɖe nu yi ke hã Woƒe logo, logo teti, dzeside si ke le dɔwɔƒea nu hã, logo ma hiã wotrɔ logoa. Nu sia nu yi ke le afi ma dzi kɔ, woabuna be yewoawɔe yeye. Yewoawɔ nu sia nu yeye. Nu yiwo katakatakata ame sia ame gblɔe. Gake wotri to be yewonye ta ŋu, yewo ɖeka koe nyee. Gake míenya be ɖe alɔ ɖeka ɖe mele ato dzi o. Míenya be ɖe nunya adzidoe asi metu nɛ o. Gake Woawo ɖeɖe ko be nu sia nu, nu yi ke yewo dzedze yewo ŋua, yi wɔ ge yewoa la. Gake woŋlɔ be Afaridza nɔ afi ma dzi ɖe, Charlotte Osei nɔ afi ma dzi ɖe. Nenye be míeŋlɔ ŋkɔ o registration-a, mía katã ka ɖe edzi le dumeviwo si, ka ɖe edzi le Ghanaviwo si be ɖe, nenye be yewoŋlɔ ŋkɔ yewobe exhibition ye yemewoyi o hã, nenye be yewoyi ɖe akɔdaƒea, yewoƒe ŋkɔ menɔ ge. Ye Charlotte Osei nɔ anyi, ye Doctor Farija nɔ anyi. Gake egbea, Jane Mensah ƒe ta dzi, kaɖedzi aɖeke mele Ghana vi aɖeke si be ɖe ŋkɔ ya ke yewoŋlɔ, nenye be yewomeyi evea kpe ɖa be yewoƒe ŋkɔ le eme o, kaɖedzi aɖeke li be yewomekpɔ ge ayi ɖe akɔdago. Elabe nuyiwo katakatakata dzi yim enye nu yi ke edo ŋɔdzi, enye nu yi ke eɖi vɔvɔ̃. Eglo klɔlɛ kɔte. Saul takpekpe me yi la na afima dzia, ye nye dukplɔla xoxoa, eh, Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, evia. Egblɔ be ame 2000 ƒe ŋkɔ ye mele register me le ya ye gbɔ. 2000, 2000 ye mele ya ye gbɔ. Va se ɖe gba, Electoral Commission tɔ megblɔ be ɖe nye ya ke aƒenɔ ya gblɔ mele eme o. Matso mɔnukpɔkpɔ ya, eh, míafa kple míaƒe dukplɔla xoxoa, former president Rawlings, eh, eƒe nɔ mega eli o. Mído taflatsi ɖe ta, Mawu nene ŋusẽ, eh, kple susu be wòato xeya me hã do. Míenya be ŋutsu sesẽ triakɔ wònye ye eme to ge. Yo mayi ɖe nye nya dzi. Nenema ke sewɔtakpekpe me yi la le Ashama, Ernest nɔ gbe. Yi hã, egblɔ nya ya be ame 21,000 enye ame yi ke mele register me. Ya ye ŋutɔŋutɔ abe sewɔtakpekpe me yi la na ye hã eƒe ŋkɔ mele eme. Gake ŋke va dzɔ. Electoral Commission tɔwo yewo zɔ kaba eva ku register bubu ekɔkɔ do goe. Yewo ku register bubu kɔkɔ do goe eƒe ŋkɔ va le eme. Ye ame 7,000 ega bubu. Nenemae wòle le Gĩ, gake menye afimodzi ɖeɖe koe o, dzogbeduwo me hã, elabe ne èse Minority Leader, Honourable Haruna Iddrisu, ye hã gblɔ be le dzogbe kple tɔtɔ mewo la, enye nu yi ke edo mo ɖe. Gake ɖe mawɔ kpɔɖeŋu. Nenye be meko Aŋlɔ Constituency, Aŋlɔ Constituency, mito nu yome. Aŋlɔ Constituency le Electoral Areas woa, nenye be eyi ɖe Presby Universal Church le Agbedzigo la aŋlɔ gã, ame 215 ƒe ŋkɔ mele register me o, electoral area ɖeka. Nenema ke nenye be eyi ɖe Pentecost Church le ablɔ me, ame 77 ƒe ŋkɔ mele register me o. Nenye be menɔ Blemazado yi zã ɣesiaɣi na nye kpɔɖeŋu ta mayo Blemazado. EP Primary School le Blemazado, ame 305 ƒe ŋkɔ mele register me o. Ke fia be electoral area katã kloe ƒe ŋkɔ yi ma bubum le register me, ame ame atɔ ƒe ŋkɔ ko le afima dzi. Nenye be eyi ɖe e Kpɔtɔgbe Credit Union le Adzidotsiata afima dzia, ame 45 ƒe ŋkɔ mele register me o. Nenema ke hã nenye be míeyi ɖe e LAGSS le Tregui, yi hã ame 70 ƒe ŋkɔ mele register me kple bubuwo. Nenye be àɖo ŋku dzia, dukplɔla xoxoa eze aŋlɔ abe kpɔɖeŋu ene le eƒe nuƒoe wòƒo me. Nenema ke wòze Keta hã, nenema ke wòze Ketu South, nenema ke wòze Ketu North kple teƒe bubuawo. Nu yawo enye nu yi ke edzi yim le nutowo me. Yi hã EC, Electoral Commission ŋutɔŋutɔwo gava gblɔ be kpeɖeŋutɔ ne former President John Dramani Mahama, Professor Nana Jay Mensah ye wòyi ŋkɔ check ge la, yiƒe ŋkɔ wobe yi kple ame aɖe ƒe code enye ɖeka ta edze be yewowɔ card bubu nɛ. Electoral Commission tɔwo woxɔe de eme be nyateƒee. Ɖee mefia be nye ya ke gblɔm míele be amewo ƒe ŋkɔ mele register me o ɖee, ɖee manye nyateƒee o. Ɖee manye nyateƒee ŋu ate Electoral Commission tɔwo gbɔgblɔm be edze be yewoagagbugbɔ agagblɔ ŋkɔ ɖewo aŋlɔ na ame yiwo ke ƒe ŋkɔ medze le register me o ɖee, woagbugbɔe agaŋlɔ. Ɖee menye nyateƒe tom míele o. Ɖee menye nyateƒe tom míele o. Teƒe aɖewo ne èyia, amewo ƒe ŋkɔ nenye be ŋutsuia, nyɔnu ƒe piktsa ye va le egbɔ alo wotrɔ ŋkɔ go. Teƒe aɖewo ne èyia, ŋkɔ meli o. Teƒe aɖewo ne èyia, gbɔ̃tsu fia, ɖewomahi nye kpakplu ye va nɔ gbɔ̃tsu ŋlɔm. Nu ya nye kuxewo si ke edo mo ɖa. Gake nɔvinye, menye hema koe o. Mía katã míenya be CI 91 ye nye ese kple ɖoɖo si ke zɔm míele ɖe míaƒe akɔdanyawo me. Esea ɖe mɔ be nenye be Electoral Commission tɔwo ŋlɔ ŋkɔ vɔ hafi woadze exhibition gɔme la, edze be woa print register ne woakɔ ne dunyagblɔhawo. Mewɔ nene ƒe nu ma o. Ta hema wo ŋutɔwo mewɔ ɖe woƒe sea ke wowɔ dzi o. Edze be woa print register, woa publicize alo woadee ɖe wo ŋutɔ woƒe website si ke be Ghana vi ɖe sia ɖe, ame yi ke nye dumevi kple ame yi ke le gbeta si ke Ghana ƒe akɔdanyanyawo wòtso ɖe le emea, woate ŋu tsi afi ma dzi kɔ akpɔe ɖa be ŋkee edzi yim hã. Hamehame wui o, wo ŋutɔwo ke wogada le woƒe ese dzi. Egale CI 91 me be adjudicative body alo ehayakɔ ŋutɔ woɖo anyi be nenye be kuxi aɖe do mo la le akɔ ŋkɔŋɔŋlɔ mea, ehabɔbɔ ma woanɔ anyi age ɖe eme adzro mea. Edze be woawo hã woakɔ ŋkɔwo katã akɔkɔ yi na wo. Woanɔ anyi ɖe eŋu adzro me hema hã mewɔe hafi edze exhibition-a gɔme. Ta wo ŋutɔwo da woƒe se dzi alo mewɔ wɔwɔm ɖe wo ŋutɔwo woƒe se dzi o. Ta nenye be ame aɖe gbɔgblɔm be they are not going to accept a fraudulent election oa, nenye be ɖoɖo ya ke wòdze be nàzɔ ɖe edzi ayi ɖe ŋkɔ ŋlɔ ge, mèzɔ ɖe ɖoɖo mawo dzi o la, taflatse ke fia be eŋua menye nu yi ke ame sia ame ayi ɖe xɔga de me be nu ya wowɔe ɖe ɖoɖo ŋu o. Ta menye ɖo ɖo maɖe ɖo gbagba dzem. Eɖoɖo wɔm be akɔ ya ke da ge mia la, eme tso ŋuwò míexɔ ga de eme gbeɖegbeɖe o. Nenye be ewò Sakawa register, ewò Sakawa register, si ke be dumeviwo katã egblɔ be nu ya kɔ me yewo nèwɔ la medze o, menye nu yi ke nyo etri to ewòe. Si ke be medzɔ kpɔ hã be ɖe woaŋlɔ ŋkɔ ame gbɔsɔsɔ ƒe ŋkɔ na do le register me, medzɔ kpɔ o. Ta mègagblɔ be ɖe register le 99% accurate o, Mister Tewia, fonye Tewia, mègagblɔe kura o. Medzɔ le ka kpɔ o be woaŋlɔ ŋkɔ vɔ kɔ Electoral Commission nagblɔ be me yiwo katã ƒe ŋkɔ ebu le eme yewo negagbugbɔ agawɔ registration yeye. Xema ŋutɔ hã ese egaku ɖe xema hã nu. CA 91 ake gagblɔ be ɖe nenye be ɔyi ɖe ŋkɔ ŋlɔ gea, edze be woaŋlɔ ŋkɔ ma vɔ, ɔwɔ exhibition kple tɔtɔmewo katã adjudication ne woŋlɔ katakata vɔ ɔsusu ŋkeke wɔme bla blade hafi ɔyi ɖe akɔ da ge. Ke nenye be gbadagba ɖewo woyi ɖe mission le peacekeeping alo nane, menye woƒe kuxɛ wònye be yemo eŋlɔ ŋkɔ o. Nenye be míetu e, míaƒe yameʋudzeƒewo etu de kple wo tɔwoa, menye dumeviwo ƒe vodadae be dukɔ netu edeawo alo fi kototɔ gage ɖe dua me. Nenema ke hã ye míe quarantine amewo wotsi teƒe ma dzi for 14 days. Menye woƒe vodadae o. Gawua, Electoral Commission gbɔgblɔ be meyiwo katã ƒe ŋkɔ ebu le register me la, yeana wo mɔnukpɔkpɔ woava yi ɖe ŋkɔ ŋlɔ ge. Ghana ƒe se ɖe eɖe mɔ be dumevi ɖe sia ɖe nakpɔ gome nayi ɖe ŋkɔ ŋlɔ ge ayi ɖe akɔ da ge. Ta nenye be woŋlɔ ŋkɔ ye ŋkeke bladea ele woa, efia be se meɖe mɔ be woayi ɖe akɔ da ge o. Ke fia be Electoral Commission tɔ ŋutɔwo ƒe afɔ maɖemaɖe nyuia ye mana be ame aɖewo meyi ɖe gome kpɔ ge ayi ɖe ŋkɔ ŋlɔ ge o. Ta ame mawo la, woate ŋu ahe woayi ɖe se gbɔe. Elabe menye woƒe vodadawo nyo. Enye meŋlɔ ŋkɔ, nye ŋkɔ meva ɖe dzem le register me o. Nye vodada wònye be nyemagada akɔ o. Ta edze míazɔ ɖe ese kple ɖoɖowo dzi. Ta ɖe, menye ame aɖeke ƒe didi be woagblɔ be akɔ ya ke da ge yewoa le ame tso ŋue mexɔ ga dem o. Gake la, Electoral Commission ŋutɔŋutɔwo ƒe totitri, numasemase, yewonye fu, yewonye taŋua, enye nu ya ke edzi yim. Si ke be medzɔ hã kpɔ o. Efo nye gbɔtsu. Biam se be ɖe, lekee ame aɖee Míenya nyuie be ne wobe exhibition-a, me ame geɖe eyina evea kpɔna be ɖe yeƒe ŋkɔ le register me. Medena 40% ɖe 40% o, medena blane ɖe alafa dzi o. Ye nègbɔgblɔ ge be wò ŋkɔ mele register me o ta va yina vɛ gblɔ ŋkɔ bubu. Lekee nɔgafia nya nenye be amea meyi o? Lekee nɔ gafia nya ye lekee hã ɖe ye Electoral Commission tɔwo edzesi de ge ame mawo be woƒe ŋkɔ mele eme o. Ye lekee hã nenye be wode dzesi ɖee, woame mewo kpɔ ge, ayi ɖe wo yɔ ge alo ayi ɖe wo kpe ge be ɖe no va wova ŋlɔ ŋkɔ bubu. Meke he fa he ge no. Taflatse, ega yi ko mi kɔkɔ ƒu gbe be míeŋlɔ ŋkɔ yeye. Electoral Commission ya ɖe Charlotte Osei Magblɔ kple kaɖedzi be yewo nɔ IEA ŋkpoli gã yi ko nɔ ƒoƒom, ŋkpoli gã gake yewo va ɖo dɔ gbɔ menye ŋkɔ wɔ la. Jane Mensah. Eh, Jane Mensah. Ye Jane Mensah, sorry. Ye Jane Mensah nɔ IEA ŋkpoli gã yi ko nɔ ƒoƒom. Menye dɔ ɖeke o. Heya tɔtɔ gã aɖe Yo hehem vɛ dukɔ ya mi tɔtɔ gã ɖe ede dzoa ɖe gbe si ke be ŋutɔ mete dzi dzoa tsi ge o. Edze ke edze mesa de gbea ŋutɔ mete dzi dzoa tsi ge o. Ta ɖe enye Ghana tɔ ɖe sia ɖe ƒe dzidzi NPP o NDC o meka o be míaƒe register la wònye nu yi ke anyo, nu yi ke dukɔ ɖe sia le xexea me katã axɔe ɖe eme aka ɖe edzi be register ya ke le mía si la Kpɔtsɔtsɔ alo kuxi aɖeke mele register ŋu o. Gake la, magblɔ nya ya ne Jane Mensah, Electoral Commission kple NPP tɔwo. Mo, mogaku drɔ̃e hã be ɖe yewo emɔ fitifiti aɖeke to ge be yewoawɔ nu ne amewo ƒe dzidzi la, yewoate, yewoati ɖe to o. Mogaku drɔ̃e o. Elabe akɔ ya ke da ge miala, maɖeke, maɖeke, me mɔ ɖe ge ɖe ame aɖeke si ke be Ghana-tɔwo ƒe dzidzi ɖe mayi ɖe eme va go. Matso mɔnukpɔkpɔ ya magblɔ na mewo katakata miaƒe ŋkɔ sem, mewo katakata kpe be fukpekple kple aɖukliɖuɖu kple vevesese le Ghana. Elabe Biblia hã gblɔ be, Ame yi ke menye mawuvɔ̃la o, ne ame mawo le zi dzi la, vevesese kple aɖukliɖuɖu ye nɔ dukɔ me. Ame yiwo katakata kpɔe be Ghana, Yehowa ƒe asi megale His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo dzi o ye wo tɔtrɔ ɖe va ɖe. Mía katã míenya be tsizi ya ke do ɖe. Aleke gbegbe tsizia doa? Mɔnukpɔkpɔ kple dzideƒo ɖe ɖo mía si be nuka kekeli gbɔna na mí loo. Akpe, e, míaƒe nukpɔla vevie ma nye e, Aƒetɔ Kafui Agbleze, ame yi ke nye Director of Communication na míaƒe Opposition Party, NDC, Volta Regional. Eya nɔ mía dome. Eƒe susue ma ɖe gblɔ. Mage ɖe míafo Wonder Ndichi, eya nye Director of Research, Dynamic Youth Movement Ghana. Eya hã wɔ ɖeka kple mí ale be míaxɔ be susu kɔ kpla ne eh, nɔnɔmeawo. Ya eh, míafo Wonder, eh, meka ɖe edzi be kokoƒoƒo ya tso dunyaʋliha vevietɔ NDC ƒe akpa dzi na exhibition challenges yiwo ke va ŋtsɔ wa mi de dzesi be me ke eh, Dada Jane Mensah na mɔ alo EC na mɔ be míava kpɔ míaƒe ŋkɔwo ɖa le ekɔdagbalẽa me be ame sia ame ƒe ŋkɔ yiwo ke míŋlɔ ɖi ele ma. Eh, eh, metsonue nye be ŋkɔ geɖewoa meva dze le eh, eh, agbalẽa dzi o. eye wòva nye dzikpekpe na ame geɖewo. Le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, eyime ke COVID-19 alo dogona ku ƒe alo xɔdɔ ƒe dɔléle ya nɔ amie me totoe ma, ɣemaɣi tututu wobe ne mídze agbagba mído go. Ale be Ghanavi dukɔmevi geɖewoa alo Ghanatɔ geɖewoa wodze agbagba ɖe sia ɖe be yewoa a a a azã mɔnukpɔkpɔ ma ayi togbɔ be Dɔlélea, enya be yeate ŋu axɔe eye yeaku hã. Wogbe ne míyi, míbla ŋɔtinu ne míyi, míyi va ŋlɔ ŋkɔ. Ke nenye be eyawo katã wɔ vɔ megbe, hloloetsotso yawo katã vɔ megbe ko woagblɔ be ŋkɔwò mele agbalẽ me oa, eleke wòwɔ abe ame ɖeka, vevesese ka anɔ dziwò me ɖe EC ŋu? Magblɔ kpuie ko be, le míaƒe akɔdagbalẽa hehe ɖe go be amewo nava ŋkɔ, ame yiwo katã ŋlɔ ŋkɔa, woayi ava kpɔ ɖa be ɖe ŋkɔ ya yewoŋlɔ ɖi ele agbalẽa me hã. Enye nane yi ke míewɔna ɖaa, menye eƒe ya me koe míewɔm o. Ɣeshiaɣi ne akɔdaƒea dzikpɔlawo ŋlɔ ŋkɔ koa, wohena ŋkɔa ɖe ego be ame sia ame nayi ava kpɔ ɖa be ɖe ŋkɔ ya woŋlɔ ɖi, fi ya ne wole ɖi, wò ŋkɔ dze le agbalẽa me hã. Ale be ema menye enu yeye wonye o. Ke magblɔ kpuie ko be nu yi do vɔvɔ̃ dzi na ame geɖea ye nye ya be le kpɔɖeŋu me, nenye be Electoral Commission ƒe officer ɖee wowɔ woko ŋkɔŋlɔgbalẽa yi ke wozazãm fia hele ŋkɔwo kpɔm ɖa ne ɖe wokɔe na political parties woa do ŋgɔ na gbea ŋkeke yawo ɖo be woawɔ ŋkɔmekpɔkpɔa, manye kuxi kura o. Gake nuléɖi yiwo ne le Electoral Commission ɖi fia be eyi wonɔ woɖo dziŋuia me míele fia ƒe ŋkeke wuienyia gbe bena woaɖe ŋkɔŋlɔgbalẽ ɖe goa, ŋkeke wuiadea gbe, dziŋuia ƒe ŋkeke wuiadea gbe ye nye gbe yi be woko register ne dunyahehawo. Togbɔ be ete ɖe ŋkeke ya ke dzi woa ayi ahe agbalẽ ɖe go hã, ŋke gadzɔ. Electoral Commission gayɔ gblɔ na wo be xeya ye kɔ na woa, menye deditɔe ma o, ta wo netrɔe gbe ne yewo. Ale be le eƒe dziŋuia ƒe ŋkeke wuienyia gbe yi ke nye gbea gbe wodze akɔgbalẽa ƒe ŋkɔ kpɔkpɔ gɔgɔmea, eƒe fiẽ me hafi Electoral Commission ko provisional register ke kɔkɔ na wokɔe nɔ. Nyateƒe, eɖe fu vie elabe zi geɖe enua deditɔe nye be Political parties awo la, gbe sia, eye mi nɔ ŋkɔ ŋlɔm ma, gbe sia gbe gbe nenye be woyi ɖe polling stations awo la, wo, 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 woɖena e, ame yiwo katã va ŋlɔ ŋkɔ, ɣeyiɣi yiwo va ŋlɔ ŋkɔ, woƒe e, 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 number yiwo ke wona wo katã la, Wone agbalẽvi dzi wokɔ ne dunyahehawo katã. Ta nenye be akɔdaƒedzikpɔla ɖe wowɔe be provincial register ya nayi ɖe political parties wo do ŋgɔ la, nu yawo kpɔm míele fia, mímakpɔ o. Elabe woyi ga a check aku ma kpɔ ɖa be ɖe ŋkɔ ya ke yewoxɔ be woŋlɔ tsã le police station yi ɖe kpakple xeya ke yi si ke woɖo ɖa fia ɖe wosɔa alo womesɔ o. Ke fi yiwo ke ame woame ene koe le agbalẽa dzi evɔ ame woame 200 kple edzivɔwo woŋlɔ ŋkɔ le afi ma godzi la, ke Edunyahehawo ŋutɔ la kpakple Electoral Commission woanɔ anyi aɖo ɖɔɖɔ adzro woƒe aƒeme ɖo hafi nu yawo katã nayi ɖe gota. Gake ŋke dzɔ fi tso eƒe eve yi va yi me ko Electoral Commission ƒe nɔnɔme yi wòɖe fia ku ɖe edunyahehawo ƒe gomekpɔkpɔ alo biabia go bia be yewoakpɔ ɖa be ɖe nuka tutu le edzi le edzi sia hã yi ke aƒenɔ Jean Mensa kple eƒe ŋutimewo womele edzimewo dzɔm ɖe eŋu o ta ŋke dzɔ wokpɔ gbɔ be yewoawɔe ne nu sia nu dzɔ hã la nedzɔ. Ta nenye be nane li ne bia kpɔ ko heyi ɖe police station nava kpɔe. Gake ɖe nenye be míewɔe nenema ɖe biabia nye be ɖe edua yi ŋgɔa? Fifia gbã eye wodze printing na gɔma he gbãtɔ katã wo printa wozu ega ko mi gblẽ ɖe yame ela mi ga print bubuwo ega ma mi kɔ ma print mi ɖe ma ke wo nanea ne dukɔ ta nu yawo katã nugbegblẽ yawo katã la medze o. Now mi yi dzi electoral commission be constituency ɖeka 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 100% ye nye fiwo ke kuxiwo le le police stations wo. Fogbɔtsu, constituency wɔme 275 le Ghana. Nenye be 100% kuxi le wo ŋu, edɔ ye ma. Now, le weekend me, etsɔ kpakple Fiɖagbe, Doctor Siriboa, ame yi ke nye Electoral Commission tɔwo ƒe akɔdada ƒe ɖoɖowo dzikpɔla gblɔ be ekpɔtɔ ame ɖekaɖeka 70,000 ne yewoa a resolve woƒe, ne yewoa akpe ɖe wo ŋu be woƒe ŋkɔ nage ɖe register me elabe womekpɔ woƒe ŋkɔ o. Now, fokpɔ, report yiwo ke nɔ anyi ɖi fia be le the ame gbɔsusu me yi ke woƒe ŋkɔ menɔ register me hafi woge ɖe eme oa, ga ŋutɔ kekeake yi ke le míaƒe Ghana ƒe akɔdanyawo mea, ye nye 7000 6318, 7318 ye nye ame gbɔsusu me yi ke mele register me o kpɔ o li tso 1996 va do ɖe 2012 yi ke nye gbɔsusu me lolotɔ kekeake. Fifia nenye be eyo mi dze ya gɔme electoral asiame ɖeɖe dza kple ame ɖeka ɖeka me 20,000, 21,000 mesugbɔ wu nɔmba gbogbotɔ kekeake ke míekpɔ. Nuya nene ya ƒe ame nene ye ele nuya constituency hafi 21,000 ƒe ŋkɔ manɔ me. Asiame ɖeɖe dza ƒe population ele over 140,000. Yeah, 21. Africa record mi tso 21,000 Africa record mi tso. Ne ƒo nu vɔ ne mi. In fact, efo gbɔtsu. The amea Dr. Srebo, director of election ne electoral commission, egblɔ be gbea gbe ke dziŋuia ƒe ke wuienyi ke wodze gɔmea, numberwo yi dziƒo gake yewo gbugbɔ va yi print provincial register bubu kɔ vɛ ye wokɔe vɛ egbe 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 eya mi ƒo afia godzia egakpɔtɔ amewo me 7000 no reason ƒoƒo issue le Ashama ɖeɖe dza Ashama constituency ɖeɖe dza ta akpɔ be nu ɖeka ke wɔm ko na mi nye be eyi efo tevia nɔ ƒo ma akpɔ ge be ehave ɖe kpe gblɔ ke eƒe dzidzeme ega ɖe eƒe dzidzeme vɔ nyateƒe dukɔ me nye le lɔ fo gbɔ tso enu edɔ ya mi dze gɔme menye gbe 2008 2012 2016 esusu be nenye be NPP le opposition míɔ civil society afia ko mi le lo NDC na opposition agbɔ ayi government agbɔ NPP ayi agbɔ ne wogbɔ ko va wova wokpɔ ko ok fifia yewo kple mía míesɔ nenye be 2016 ne mi nya egblɔm fia efo kafui hã egblɔ ge be o isi amewo nane ko lo egba. Efote mi hã be isi amewo nane ko eya eya dzi wole kɔ. Egɔme yɔ wɔe le dziɖuɖu me. 99.9%. Egbea fo mi ya wɔ mi la me nana be dua ŋgɔ yim o. Electoral Commission ƒe decision ya ke alo ɖoɖo ya wɔwɔ be register ya ne kɔ yie be yeava wɔ exhibition a kuxiwo ku ɖe register ŋu. Fifia hafi nègaɖo ŋkeke be ɖe ame yiwo ke womekpɔ ŋlɔ ŋkɔ ɖe kɔ ye be ye be yeagaŋlɔ woƒe ŋkɔ gbãgbɔ. Nèhenya be ɖe ne yeŋlɔ ame ma ƒe ŋkɔ, womakɔ hã da go. Efo gbɔdzɔ. Tameɖoɖo kae anɔ ŋu be míenya be ok, taflatse, ame yawoa, to míawo ŋutɔ míaƒe ɖoɖowo me ɖe, womate ŋu ada akɔ le December 7 o. Ke míma mímazĩ míaƒe mɔ ɖo gbɔ hafi míava nɔ ame ƒe ŋkɔ kɔm kpe ɖe eŋua? Ye mekɔ wòe vɔ ege be yegakɔ ame bubu ƒe ŋkɔ ava kpe ɖe eŋuti. Amewo yi ɖe station, wonye ŋutsu, wobe wonye nyɔnu. Ke taflatse nenye be gbeagbea mayi ɖe station na be yeava yi da kɔ ko ye NPP teƒea nye fi yi ke amewo dana kɔ na NDC le sugbɔ ye NPP agent le afi ma be ao ame ya wobe gbɔtsua nyɔnue gbɔtsua va fia godzia ŋutsue ta avɔ makɔ da go. Nuka mi susu be dzɔdzɔ ge le polling station gbã? Ta nu yawo nye nu wòde be wòake dzi na mí be mía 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 míake ŋku ɖe eŋu be ɖe mímaganɔ Isia defend me o. Ne míede Isia ɖe eƒe afɔ dzi ye wòwɔ dɔ nyuia, nu ke dzɔna. Ghana ƒe Electoral Commissioner ɖe sia ɖea, wo wokafunɛ le xexea me gododo elabe civil society organizations wo, political parties wo, ame sia ame ƒona nu ye wokɔna míaƒe ŋkuƒoa kɔ dena dɔ na ame. Gake ya kpɔm míele fia, eto vovo ne xexe ke míenya. E, gaga yi dzi, nenye be wònye be e, isi ŋkeke yiwo ke le ŋgɔgbe ne fiafia da kɔ, edze be wòa adze agbagba be e, ye, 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 yewɔ nɔnɔme yiwo ke ana be amewo ƒe edzi natrɔ ɖe eŋu. Elabe isi ya ke gblɔ na mí be ɖe, e, ne mí su, susu, susu yi ta hafi yedzi be yeaŋlɔ ŋkɔ yeye ɖoɔ, ɖekae nye be yedzi be yeakɔ facial recognition kɔ vɛ. Facial recognition ye nye be nenye be ame aɖe va ye woɖe fotoe, fotoa kpɔkpɔ be amea ƒe ŋku ƒe kɔla, amea ƒe ŋɔtsi aleke wòle, size, nu ɖe sia ɖe kple susu be nenye be amea kura gɔ̃ hã eƒe asiwo megali o kura gɔ̃ hã, ne woɖe fotoe, foto ma ke ate ŋu ava yi ɖe EC ƒe database me aɖe amea ƒe ŋkɔ do goe. Mi mewɔe o. Isi ma ke gblɔ na mi be ɖe, nenye be míeyi ɖe ŋkɔŋlɔƒea, yeyi ga ku gbɔ be míaze míaƒe voter ID card ya le mía si fia. Edzɔ, medzɔ o ɖe. Ta kpɔ ne nuyawo katã wo dzi yima, ewɔnɛ be amewo ƒe kakaɖedzi ne isi aɖe akɔ da ƒe dɔwɔƒea, edzi ɖiɖim kpɔtɔ. Taflatse yi ke amewo nɔ afi ma kpɔ. Menye gbee mídze gɔme o. Nenye be ale yi míedze akɔdada gɔme le 1992 ye wònyea, míagblɔ be o, naneke meli ke míakɔ sɔ kplii o, alo ame aɖeke ƒe dɔwɔƒe meli ke míakɔ sɔ kplii o. Heya, ewòe nye ame tɔtɔlia. Ta ame yiwo nɔ ɔfisi ma kpɔ va yia, mí gakɔ woƒe dɔwɔnawo akɔ sɔ kpakple o. Vevelia nye be Aƒenɔ Jean Mensa kpakple eƒe ɖusime fiagã Doctor Asare Bossman. Wonye ame yiwo ke woƒe gbe ne le míaƒe politics me alo dunyahehe ƒe nyawo me ku ɖe election ŋutia, enye enye nuléɖi blibo ŋutɔ. Elabe woŋlɔ gbalẽwo, wokpa wo wowɔ press conference woƒo nu le dukɔa me kpɔ. Ta nenye be egbe wo wova le wona wo mɔnukpɔkpɔ ma be woawɔ dɔ ya le dukɔ me ye wowɔ ma alea, ke ete kame. Elabe meɖo ŋku edzi te ma menye student leader le University of Professional Studies a, Aƒenɔ Jean Mensah Ono Ayeye ena mí gbalẽ invite mí be ɖe míva ye le eƒe presentation me na mínya be Hafi ne dunyahehe alo gboɖemagboɖe ƒe ŋgɔgbeyiyi nava ne dukɔ ɖesiaɖea, ehiã be Electoral Commission nakpɔ gbɔ be yeƒe nuwɔnawo katã la, eme kɔ tsitotsito be amesiame ke dzi be yeake ŋku ɖe emea, wòakpɔe ɖe dzesi be naneke mele viviti me o. Ke fifia ɖe, nuke va trɔ? Ta enya yi wogblɔ tsã kple xe yiwo ke wɔm wole fia, wowoe va wɔe be amewo ƒe dzideƒoa mava anyi nɔm tututu o. Ta ŋkeke yiwo ke le ŋgɔgbe na mí, magblɔ ko be, Ɖeko fetritsia ɖeko bɔ. Menyo o. Ŋkekewo le ŋgɔgbe na mí. Electoral Commission akpɔ gbɔ be yeadze agbagba atrɔ asi le eɖokui ŋu, eƒe nuƒoƒo, aleke wò ne amewo gbo nya, eƒe nyaŋuɖoɖo. Wobe Biblia hã gblɔ be ɖe egbedaɖeamegbe nana be dziku fana. Ke enya enya ŋugbɔgbeɖoɖo la, ena be dzidzɔ va aƒe. Ta dzi be wòagbo dzi ɖi blewu. Ne ame ɖe nye referee ɖe, Medze be wòanɔ enya gblɔm ɖe eɖe yi ke ana be dziku nafla o. Magblɔ ko matso mɔnukpɔkpɔ ya agblɔ be Electoral Commission ŋutɔ le dzime ɖewo va yi ma, eɖo kɔmiti aɖe alo habɔbɔ ɖe yi ke wòne ŋkɔe be Eminent Advisory Committee yi ke esenyala bubutɔwo kpakple xɔsehanunɔla gãgãwo le eme. Tso gbea gbe woɖoe, wowɔ takpekpe ɖeka kpakple ese míaƒe dunyahehawo. Mí ko mígasena wo ŋkɔ o elabe takpekpe ya wowɔ emetsonu wɔ. Wokpɔ be wokpɔe de dzesi be enya yi wogblɔ kura gɔ̃ hã la, Electoral Commission mekpɔe de dɔwɔna me o. Gake magblɔ ko be míazã mɔnukpɔkpɔ ya agblɔ be Eminent Advisory Committee a wonye ame yiwo ke ne woƒo nua amewo woa ase gbe na wo. Ta Electoral Commission a ne dze agba, ne trɔ, ne yi ɖe wo gbɔ ale be woalé political parties wo katã ƒo ƒu be míaƒe ŋutifafa ya dzie míele alo ŋutifafa ya ke ko nɔnɔ anyi tso 1992 ke yi ke mía fofo Jerry Rawlings togbɔ be eve zi dzi kpakple etu kple tɔwo hã, Mawu ƒe amenuveve wòkpɔe be demokrasi nye nu nyui, nye nua nyuitɔ ye wòkɔ na mí fia mílé ɖe asi fia eƒe 70 kple dzivɔ yina. Ŋkɔ ya ke míexɔ be míenye Afrika ƒe ŋgɔgbedea nenye be wòɖo demokrasi ƒe enyawo dzi yi ke wɔe be míaƒe Electoral Commission le xexea me godoo wokafu na woa, mímagayi megbe le eme o, míayi ŋgɔgbe yi ko dzi míle. be edua me nafa. Yo, akpe miaƒe nukpɔla veviwo, miele Avenɔ TV dzi ale be atɔ ɖeka kple mi atɔ ashare page ne nɔviwo be eya hã ame yiwo ke nye gbenye zi gbãtɔ wowɔ ɖeka kple mi le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzia mɔnukpɔkpɔ ma su mia si. Atɔ yi ɖe YouTube ado go Avenɔ TV akpɔ mi live le teƒe ma. Nenye be mewɔ ɖeka kple mi kpɔ le Avenɔ TV dzi wa, mɔnukpɔkpɔ nyuitɔ su asiwò. Ame yiwo ke di be ne yewodo alɔ wɔna hã, kaƒodzesiewo ele ele agbasa le míaƒe TV ƒe ŋgɔ, ele agbasa va le yi le tɔtrɔ to me 0555716212 enye kaƒodzesiewo. Mía aɖe zɔ kpata ayi ŋgɔ. Meka ɖe edzi be enyi abe ame ɖeka ene anyi megblɔe be Míaƒe kɔda ŋkɔ ŋɔŋlɔ yayawa enye enye tukaɖa geɖe. Egɔme ne elé ŋku ɖe ɣeyiɣi ke susɔ be míada kɔ kple ezɔ hafi míaka gbɔnɔ ŋkɔ ŋlɔ. Ke ne míka ŋlɔ ŋkɔ ya tso October hekɔ yi eye va ɖo ɣekaɣi míawu ŋkɔ ŋɔŋlɔ nu o, ekaɣi woaka va wɔ exhibition be míka va kpɔe ɖa be ŋkɔ yiwo ke míka ŋlɔ tso first October ɖi Ele agbalẽa ma, ɣekaɣi míka le wɔ ge? Meka ɖe edzi be nu yawo katã ava wɔe be ɣeyiɣi, no nye ɣeyiɣi ne ele mía si tso ɖomayi January alo February ho dze nu ya gɔmea, meka ɖe edzi be nenye be míde dzesi nɔnɔme yawoa, asitɔtrɔ ate ŋu ava. Eya nyi ɖe anyi abe ame ɖekaɖeka enea, nye hã ƒe susue ma. Meka ɖe edzi be ɣeyiɣi ƒe anyimanɔmanɔa, eyae wɔe be kplamatsɛ yawo, nu sia nu va le du dzi kplakplakplakpla. Ewɔe be ame yiwo ke hã Enye ame yiwo ke EC xɔ be ne wova akɔ amewo ƒe ŋkɔ kɔ de kɔmpiuta me hã, ame geɖewo va vodada. Ne wɔ vodada ɖeka, egblẽ nu geɖe. Ale be meka ɖe edzi be EC ƒe ɖoɖoe nye be nɔnɔmeawo neyi leke o gakea.